Bien, bonjour, nous sommes au domaine de la Perdrix, un domaine familial dans le Roussillon. Nous nous trouvons dans le secteur géographique qui s'appelle les Aspres, c'est une zone de Piémont au pied des Pyrénées. Nous avons un vignoble actuellement d'une trentaine d'hectares sur différents types de terroirs. Terroirs qualifiés de mosaïques de par la diversité de ces sols tout au long des quelques centaines de mètres que l'on parcourt d'une parcelle à l'autre. Ce domaine a démarré il y a plus de 5 générations. Et mon épouse et moi-même l'avons repris au début des années 2000. Par curiosité et par expérimentation, nous allons aujourd'hui déguster notre premier vin orange, qui est un 2021, ce qui correspond en plus à notre première année d'agrément en viticulture et agriculture biologique. Et donc pour ceux qui connaissent un peu la vinification, ce qui va surprendre aussi bien dans la pratique que dans la dégustation, c'est que nous avons laissé macérer pendant plusieurs semaines, au même titre qu'un vin rouge, des grappes entières, dans ce cas-là partiellement égrappées, de raisins de Grenache et de Roussanne, sur des maturités tout à fait moyennes, typiques pour un vin blanc sec. Et la macération consiste en fait, pendant la fermentation, donc le niveau d'alcool augmente, et en même temps, on va faire bouger ce milieu parce qu'on appelle des remontages, donc on prend le jus et on réhumecte le dessus de la cuve. On va faire également des pigeages. Ce sont les pratiques typiques de l'extraction pour les vins rouges qui en théorie doivent extraire de la couleur et des tanins. Et donc cette pratique appliquée au blanc confère toute la justification du nom donné dans les pays qui pratiquent toujours ça, de vin de macération. En Italie, le macerato, donc c'est vraiment le vin blanc macéré. Et ensuite, donc, il va y avoir, exactement comme pour un vin rouge, il va y avoir le découvage après avoir écoulé le jus. On va pressurer ce qui reste de pulpe au fond de la cuve. Et cette partie de presse va être assemblée, pour la plus grande partie, avec les jus de coule, pour obtenir cette complexité qui est vraiment inhérente et unique dans les vins oranges. Ce que je propose dans cette dégustation, c'est de retrouver cette complexité et ces goûts qui invitent à une gastronomie qui existait il y a plusieurs milliers d'années, puisqu'on est avant les références que l'on a souvent grecques et romaines. Donc il s'agit de la Géorgie, pays où étaient pratiqués, selon certains écrits, certaines traces, il y a près de 8000 ans, des vins de macération, ce qui n'est pas choquant pour des rouges, mais qui peut surprendre au jour d'aujourd'hui, en tout cas dans notre partie occidentale. Donc un vin blanc sec qui a cette robe dorée orangée, au nez et à l'aveugle, je pense, aurait du mal à être identifié comme étant classé dans les vins blancs, puisqu'on a quand même une touche, on va dire, un petit peu sur l'eau de vie, type armagnac. On a également des notes de fruits, on va dire, un petit peu acidulés, ça peut être un peu exotique. On sent quand même de la puissance, un nez assez riche, assez déroutant, je pense, pour ceux qui découvriront cette cuvée. Le choc arrive de suite, puisque visuellement on est sur quelque chose de clair et blanc, mais instantanément on a cette charge tannique qui déstabilise un petit peu. Heureusement, instantanément aussi, nous avons une belle rondeur qui arrive, ça devient de l'élevage sur lit que l'on a pratiqué, et beaucoup d'ampleur, c'est très gourmand. Alors cette charge tannique, elle a d'énormes avantages, elle va donner au vin une grande stabilité. On va donc s'inscrire dans un vin blanc de garde, un véritable vin d'onophile, un vin de curieux, mais très certainement le vin qui va permettre de revendiquer le renouveau de la 4e couleur du vin, qu'on en avait oublié, puisque le blanc, le rouge et le rosé, c'est acquis pour nous, mais l'orange retrouve sa place petit à petit. Et donc, nous allons tous nous habituer, dans les années qui viennent, à nommer le vin par ses 4 couleurs. J'espère modestement y participer.
and I stole